Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister arpu kedeng pen Assam alongri arlo drugs mate prekjam araki ahormu angkur aphelong pen kahelang lapji aphan pura kedamtang penang an apor pen keneplongtang kuti kuti anam kedo a-drugs, ganja, heroin pen danglok ongdung araki ahormu abui angsom me kekai asai kedengpon. Sonsi pini Vosik niphai 26 arni mate Anti Drugs Day arni pachetondunsi Karbi Anglong Administration mate SP lapen PS staff atum chelangsi Diphu Manja kacheleng atovar Miles 7 along kedo ita bheta along kedamtang arni pen keneponlongtang araki amar abui angsom me kekaipon. Bangso ahut kadokave 48 crores 40 lakhs 5900 ador araki amar abui angsom me kaiponlo. Kedamtang apor keneponlongtang araki amar mate heroin, ganja, opium pen kechenglok tablet, cough syrup lapen kaprek kaprek kaphere meme araki amar Diphu angkang lapen Bokajan angkang along keneponlong araki amar pangrumsi me kaiponlo. আজি আপোনালোকে জানে 26 জুন আজি anti drugs day. সেই উপলক্ষে অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি আজি এৰাউণ্ড 48 কোটি 60 লাখ টকা মূল্যৰ ড্ৰাগছ আমি ডেষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। তাত বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে, যেনে হেৰইন আছে, ককেইন, চৰি, হেৰইন আছে, আৰু অপিয়াম আছে, আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে, আৰু চাইক'ট্ৰপিক ছাবষ্টেঞ্চ আছে। গতিকে আমি আজি এই সকলোবিলাক আপোনাৰ সন্মুখত আপুনি ডিছপ্লে কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমি এতিয়া দাহ কাৰ্য সম্পন্ন কৰিম। News report Longsoda Ingti, Karbi Anglong Live.